sûr que vous êtes tout à gauche, fait que là, en plus. I'll hold you right here. C'est bon ça. Junkrat, Reinhardt. Alice, mon gars, il m'a pogné solide. Tell me how this feels. Yeah, I'm turning back. Benji! Avant Winston. Je pense. Non! Hey, hey! Attention, ça s'en vient ici. Mon gars, il. Je t'ai heal. Heal en même temps. C'est ça que j'ai fait. Genji, ok. Calice de cyber, man, faut que j'achète. Allez, il va essayer de venir me chercher. Oh, it's our one. I thought it was theirs. I was freaking out. No, it was both. It was both. Oh shit! I saved the Junkrat. Back up. Kill him. Oups, ça c'est pas bon ça. C'est bon. Ouais, ça c'est bon aussi. Just got like boosted into the air. Okay, since we're winning so easily, someone switch healer. Do it. Do it. Be a man. Qu'est-ce qui est arrivé? It. Il est quasiment mort. Ouais, merci. Il était quasiment mort. Il est-tu mort? Junkrat? Oh, ouais. Oh, il est mort, ouais. Ok. Le pire, c'est que je suis même pas gold. Oh oh! What a stupid ult. Oh oui! Aide-moi, man. Kill them all. Get Rick. Attention, t'as Junkrat sur toi. Ah ouais, je me heal. Ah là là, man. Ça ne passera pas. Je dois être en crise, là. You don't need healing, don't lie. You were full health. Kai, you were full health. You broke my trust. I can't love again. Pas capable de rentrer, c'est malade. You can't do that to me. Ouais, il est allé péter l'autre. Junk! Je sais plus t'es où là. Go! Je suis en arrière de toi! Je suis en arrière! Wait, what? No, I got a junk trap. What a stupid place for a junk trap. Ah, c'est les Hey, relax, easy shit. Sebastian girl. Il est arrivé Sneaky Bitch, man? Ah, il était sneaky bitch. Ouais, on a... Tu m'as été à... Seb a pris le sien, moi j'ai pris le mien, man. 5 victimes à la suite. Pris là. Oh. C'est sûr, t'as passé à la game à Sam. Mon gars. À Milé.
à me booster. Puis quand tu prends l'ultimate de Mercy, ça hit ta bande.